Ki óiye, ki óiye, Rohingya zati fu, fura koumor izzot zargoi thengor tolatu. Ekzonor ador ar ekzonor dilot ehón hono nai. Rohingya zatir suk cántir hono sinta hori nai. Nizor Arkan decor monot nai ki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 8 tarík Julai 2024 sombar. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúne Allar hañsé át tuli dua gorí, ehón Mongdu townot asé de tamam Rohingya bái boin beca beci dhorot perecanir mazé asé. Aijja binna 10 baze lóti bari bari hoyekbar foijjonto dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Foila hámla Mongdur Mongnifara eriyar mazé goijjé de asé. Yar baade ottú zet loiyó takriban sairgúa foijjonto sair zagar mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar maijjé de ziín agagura táttoraiyé. Yar baade hás gorí duar aros gorédde Mongdut asé de Rohingya ókkole, ar beggúnottú aró dhoóñr musibot óiye de, ehón manúic ókkolottu ar zaibolla honó zaga yó nái. Hás gorí binna lotiyaré zeéñtte dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol militari yó maijjé, yar baade Mog bagi yó maijjé, hétunot Mongnifarat asé de Rohingya ókkol niyoli beggún hañri farar uzu, fiyadi farar uzu aizargói. Zeçé manúic age lóti furaiya, yar baade thaime thaime héçe yó marer, héçe yó foredde asé. Ehón manúic ókkol raitiyar thaimoré siríf dhoradde. Aijja binna lóti hoyekbar foijjonto Nolboinnar héçe hottú Mongnifara, Deciddafara, Mog bagi gólibar beci beci pozicon ókkol ítara loóilde asé. Héçe bútore takriban Mog bagir dhái uggúa hál faraiyaré Mongnifarar bilot foijjonto pozicon loóil. Ar hotúnot hámla goré hoói no fare, yiánor dhoore manúic ókkol ehón dorbodor bihúcor sáñte gúredde asé. Yar baade aijja dui din lóti óiye de Mongdur fudda hottú 3 mailor theramo militari kaunsil hókumote eri di félaiyé, ehón Mog bagir kobzar mazé asé en hoói Mogor midiya óti, NUG midiya óti beggúnor mazé goto háilla lóti lekát asé. Ar aijjar Mogor midiya The Arkan Expressor report mutabek ehón Mongdure furafuri Mog bagiye kobza gorí félaiyé, siríf ekkán zaga asé, yián Mongnifara. Yián zodi aré raitiyar bútore kobza gorí félai de óile Mog bagir hátor mazé fura Mongdu town ai zaibogói hén hoiyó lagatar Mogor midiya ókkole elan gorát asé. Héçe bútore aró goto fóoru lotiyaré 4 mailor theramoré yó Mog bagiye kobza gorí félaiyé en hoói Mogor midiya ókkolottu elan gorát asé. Yar baade Mongdu townor aró sairó hottú aijja binna lóti Mongnifarat óti aró oinno oinno zagar mazé Mog bagi ókkol pozicon loi góli giyé goi. Yiánolla Mongdu townor bútore asé de Rohingya ókkol ehón nizor fara gór-duar eri diyaré zargói en hoói Mogor midiya Arkan Expressot lagatar tulár roiyé. Yar baade aró Rohingyar hátiyaror dhái Freedom Fighter ARSA adde RSO yó ehón Mongdu townor bútore pozicon loiyé hén hoiyó The Arkan Expressor mazé leikké. Aró hoódde militari kaunsil hókumot óti ar Rohingyar kessú hátiyaror dhái ókkol ar BGB ókkoló ehón bodhar elakar mazé takriban beggún ek sáñte zomi roiyé hén hoiyó leikké de asé. Motolob, The Arkan Expressor malumat mutabek Arkanor mazé ek mac baade Mog bagiye ki goríbo de, 15 din baade militariye ki goríbo de, 5 din baade Rohingyaye ki goríbo de, iín tarattu malumat asé de mutabek ehón aziya ziyán hás gorí Mongdur mazé ratiyar mutallek ar ehón ehón binna lóti óiye de mamela iínor mutallek hóbor leikké. Yiánottu uán zahér ódde ehón ehón Mongdu Bustangor mazé Mogor midiya The Arkan Expressor zoriya tamam pozicon ókkol Mog bagiye zaga zagattú hásil gorér moidanor mazé tará muúmikká aiyónor zoriya óiye de The Arkan Express. Kiyólla ehónor douror mazé duwá zong, uggúa zong moidanot átiyaror uore ar uggúa zong social media, international media, internetor uore. Ehón hás gorí Mongdu Bustangor mazé asé de tamam Rohingyar aijja honnót ki óiye no, aiyédde háilla honnót ki óiboi no, iín beggúnore time to time update duniyar muntu aní dedde íba óiye de The Arkan Express. Héndilla uggúa táile kafi. Yíanolla bóliyaré Mogor sobse behterin media óiye de The Arkan Express. Yar baade goto háilla Cueza Háyang Halir mazé lagatar fáyar ókkol gorát accíl. Ar giyé dé raitor thaimor mazé, yá baade ehón Cuezar mazé zaga zaga Mog bagi ókkol góli giyé goi. Ar Cuezar mazé accíl dé militari ókkol, oinno mikká ziín Sipuari Zun Sekkeng asé, íkka zaiyé goi. Ehón Cuezat asé dé Ruáingga ókkol, ar hoto dhorai dhorai mori mori táibo en hoi, ítara yó oinno mikká zaibolla bóliyaré fáisala gorí félaiyé. Aijja kessú kessú Feramfuru zargói. Ziyán Feramfururé Ruáingga ókkoloré rakíbolla bóliyaré Mog bagi AA safe zone sentar banaiyé. Ar héçe hodún Ruáingga koumor nami dami manúic ókkol kuzolli hísafe di raikké, hítarar fémili beggúlun Bangladecór modde foóñsai diyé. Mogor ítara Ruáingga koumor torfóttu Mog bagir nomainda hísafe ar Mog bagir boro boro uggúa jeneral nomainda kuzolli ókkol, ar hítara Thuiminang loi foijjonto thaim thu thaim hotá hoi fare. Yíanolla ehón Arkanor hálot behétor goróiya Ruáingga koumor bútottu boro boro lidar ókkol, boro boro kaid ókkol uçí giyé goi. Hétolla Ruáingga zatittú ar sinta gorá noforibó. Homos kom duniyair mazé ekkán dolil asé dé, kamiyabir beggúnottú aró dhoóñr corot óiye dé nizoré nize sinon. Ar maincór beggúnottú aró dhoóñr golti óiye dé, mottú aró bicí thaim asé, wokto ailé goríyum deri hén hoi boi tágon. Ehón Ruáinggattú wokto aigiyé goi ziyán tamam am Ruáingga hísafe ekkán golti goijjé dé hén óiye dé, aró bicí wokto asé. Yían óiye dé fottí zone goijjé dé golti, aijja híanor sáza takriban 60 lak Ruáingga beggúnottú faa foredde. Hétolla insánor háisiyot ziyán asé hían otometik zahér ó. Yíanor mazé tuñí ektelaf goró yá ettifak rakó, mogor fójoror baade bel zorur uçíbo. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.